ætlum að hérna í þessum síðasta pakka af fyrirlestrum að lokum að fara yfir svona sérstakar gerðir véla. Sem sagt, við erum búin að tala um þessar þrjár klassísku gerðir, jafnstöðnisvél, spanvél og samfasavél, og það er ekki, má ekki minna vera heldur en að við fjöllum aðeins um svona nútímalegar vélar sem að byggja á þessum þremur klassísku gerðum af vélum. Þessna er náttúrulega aðal áherslan á grunninn, þannig að þó að þið fáið ekki mikla umfjöllun um svona praktíska vélar í nútímanotkunna, þá munum við bara að það er mikilvægt að stúdera grunninn og fara vel yfir hvernig þessar klassísku grunngerðir af vélum vinna. Þessna er þetta aðeins í síðasta fyrirlestri sem við förum aðeins yfir svona útfærslur og notkun á þessum vélum í nútíma þjóðfélagi, meira heldur en svona meira heldur en kannski við höfum gert. Og við skulum vinda okkur strax í hvað það er sem við ætlum að tala um og fá okkur hérna áherslu penna sem að bendir á það sem við ætlum að tala um fyrst er svokallega burstalausir jafnstraumsmótorar. Þetta er þýðing á brushless DC machines á enskunni og það er minnst á þetta í kennslubókinni. Við ætlum líka að tala um þess að svokallega coreless armature PMDSC. PMDSC stendur fyrir Permanent Magnet DC motor. Það er sem sagt eins og við talað um jafnstraumsvélar sem eru með sísegul í stað rafsegul sem sviðsafninga. Við ætlum að tala um skrefmótara sem byggja á síseglum. PM stendur fyrir Permanent Magnet. Við ætlum að tala um vélar sem byggja á breytilegu segulviðnámi. Það er þýðing á Variable Reluctance Motors eða VRM. Og hluti af því eru multi-stack mótorar, samsettir eða hybrid skrefmótorar og síðan að lokum línulegar vélar. Það eru sem sagt vélar sem að byggja á hreyfingu í beina línu í staðinn fyrir að byggja á snúningshreyfingu. Og við skulum bara halda hérna áfram og tala fyrst um sem sagt burstalausar jafnstraumsvélar eða brushless DC motors. Og það sem er merkilegt strax að hérna hafa í huga að þessar burstalausu DC-vélar eru ekkert DC-vélar. Það er í rauninni sérstök notkun á samfasavél ásamt rafeindatækni til að stýra vélinni. Hér er ágæti skýringamynd á burstalausri DC-vél, svo kallaði. Og við sjáum hérna til hægri sjálfa vélina sem er í rauninni ekkit annað en samfasavél með sísegli á rótor. En það sem við gerum er að við skynjum stöður rótorsins í skynjara og vita þá sem sagt hvar fasi rótorsins í þessari samfasavél hérna stendur í miða við fasa segulsinsins frá stator. Og við getum þá sem sagt breytt sviðinu í þessum afriðli, því að hérna til vinstri kemur inn jafnstraumur og hann er síðan áriðlaður. Það er búið til riðstraumur, það er búið til sem sagt DC yfir í AC, þessi rás hérna af transistorum breytir DC í AC afriðill. Nei, afsakið, þetta er afsakið, áriðill. Við erum að búa til AC úr DC og áriðillinn fær sem sagt orku frá jafnstraumsgjafanum sem er þá sem sagt einstraum meginamyndinni
Þannig að hér kontaktinn plus og mínus og við fáum hérna jafnstrófinn. Og það sem að þessi stýribúnaði gerir er að halda ákveðinu hotni á milli rotors og stators. Og það sem að í rauninni sko ástæðan fyrir þetta kallast DC-vél, þó við séum að nota samfasavél, er það að við erum búin að hafa í rauninni endaskipti á vélinni, sviðsafningarnir eða sviðið er búið til á rótornum, meðan í venjulegri DC-vél er það búið til á statornum og akkerisafningarnir eru á hérna akkerisafningarnir eru á sem sagt stator í þess tilfelli þó að þeir séu á rótor í venjulegri DC-vél. Við erum búin að snúa í rauninni eða hafa endaskipti eða snúa við hlutverki stators og rotors og en það sem gerst hefur er það að í staðan fyrir bursta og straumskipta sem eru á venjulegri DC-vél eru tengdir rotornum, eru hér tengdir statornum með rafindabúnaði eins og við sjáum hérna. Þannig þessi rafindabúnaði sem að í rauninni er af eða áriðill eftir því hvort að þessi vél er mótor eða rafali, skulum við segja, að þá er þessi burstar og straumskiptar, þeir eru komnir út á statorinn, voru á rótornum, á DC-vélinni og eru hérna í formi rafinda af og áriðla, en ekki þessar mekanísku burstasnerta sem er að venjulegri DC-vél. Þannig að til að summera þetta upp sem ég var að segja, í venjulegum jafnstraumsvélum gegna burstar og straumskipta til hlutverki að vera vélrænir rofar sem að stýra straumnum leiðara akkerisins á rótor. Hér í burstarlausri vél koma rafeindarofar í stað vélrænu rofana og það verður til þessi svokallega burstarlausa vél. Má segja að þarna það búið að hafa endaskipta á vélinni og rófarnir eru kyrrstæðir og það er raunverulega verið að víxla hlutverki stators og rótors. Við getum bara sagt að þetta er DC-vél á ranghverfinni. Það búið að snúa því sem er inn, það búið að snúa því út og öfugt. Rótorinn býr til sviðið með sísegli og akkerisafningarnir eru á stator. Þetta er í rauninni samfasavél með rafindabúnaði. Og hún er með skynjara sem er notaður til að stýra rafindarofanum eða transistorunum. Sem sagt, burstarlaus DC-vél er tiltekin útfærsla á samfasavél og statorafningarnir flytja riðstorum eins og venjulegri samfasavél og búa til snúningssvið sem er samfasa rótornum. Þessar vélar hafa hins vegar svipað kennilínur og klassískar vélar en maður fyrir að stúdera það nánar og hér eru nokkri punktar svona praktísk atriði sambandi við hvernig þær virka í sinni notkun. Það er að fá meiri áreiðanleika, betri nýtni og betri rekstrar eiginleika varandi burstana, neistaflug og svo framvegis. Og þessar burstalausu jafnstraumsvélar eru, það er mjög vaxandi að notkun á þeim og þær eru notaðar í mjög mörgum mjög margskonar notkun applikasjónar á heimilum iðnaði og svo framvegis eru mjög víða, kemur því að þetta aðeins síðar. Sjáum að aukningin er mjög veruleg á síðustu árum og áratug og þannig að það er mikill markaði fyrir þessar burstarlausu vélar því að þær hafa reynst mjög vel út af þessari hönnun. Og hérna sjáum við dæmi svona tímaföll fyrir eða tíma línuritt. Það er raunverulega tími á
á láréttu ásnum þó að sé merkt með þeta vegna þess að við hugsum okkur að sem sagt rótunum sé að snúast og þeta er auðvitað sama sem omega sinnum 10 þannig vélin er að snúast og omega er einhvers konar hraði þannig að að hér sem sagt tímafall sem að sýna hvenær transistorarnir í svokölluðu fasa A, B og C þeir eru straumarnir í fasa A, B og C á myndinni hér á undan og það sem að afritun gerir hann er að líka eftir einhvers konar þriggja fasa riðstraumi ef við svona hugsum okkur að við séum að nálga við erum að nálgast hérna þriggja fasa riðströms sveiflu býr til eins konar nálgun á þriggja fasa riðströmi sjáum útfærslu á þessu til dæmis í þessari kommersíal útfærslu þetta er tiltekin vél frá microchip.com hún notar hérna hall skynjara til þess að skynja stöðu rótorsins og við fáum sem sagt svörun til baka inn á stýrirás og síðan er hérna áriðill sem að býta þessa strauma sem ég var að lýsa áðan skiptir hann það verður þannig að það skiptist á að vera straumur í fasa A, B og C á stator þessara vélar sem í rauninni er svipuð og samfasavél. Nú ég er bara að sýna þetta sem dæmi hvernig svona kommersíal vél getur litið út, stýrir rásinn sem ákveðin samrás og síðan af áriðill og vafningar á rótor. Á statorvélarinnar. Nú, ég ætla svo sem ekki að fara nánar út í þetta, þetta er bara dæmi svona hvernig þetta lítur út frá framleiðanda. Það er kannski aðalega áhugavert að skoða hérna neðsta hlutan á línuritinu sem við sjáum hérna. Þetta er sama vél og sama rás hérna vinstra megin eins og var á fyrir skyggnu en það sem er hérna hægra megin á skyggnunni er sem sagt tímafall fyrir þessa tilteknu vél frá microchip.com og við sjáum að þetta er fasaströymur og ströymurinn í þessum þremur fösum hann svona líkir eftir þriggja fasa samhverfum ströymum og það sem gerist raunulega kemur fram á næstu skyggnu að það sem við getum skipt sveiflun upp í mismunandi tímabil og á fyrsta tímabilinu er straumur í A og C fasan engin í B síðan í A og B fasan engin í C síðan í C og B fasan engin í A og síðan snýst straumurinn við á seinni hluta sveiflunar það eru sömu fasar og en bara straumurinn hefur snúist við og ef við berum þetta síðan saman við tímafallið þá fáum við hérna 12 tímabil 1 og upp í 6 það er þessar 6 myndir hérna og síðan aftur 1 og upp í 6 þetta sjáum við hérna betur á myndinni á undan 1 og upp í 6 hérna neðan og svo aftur 1 og upp í 6 þannig að þessi hérna mynd með 6 mismöðandi kostumvarandi strauminn í vafningum að það er í rauninni hálf mekanískur snúningur einn hring en öðru leiti er kannski erfitt að ráða í nákvæmlega hvernig þessi stýrirás vinnur því að hún er bara svartur kassi þannig að við skulum bara sýna þetta sem dæmi útfærslu á sem sagt, stýringu fyrir stator vafningar svona vélar og hérna sjáum við sömu upplýsingar það er straumur í fasa A og straumur í fasa C
en engin í fasa B á fyrsta tímabili og svo koll að kolli þessi sex tímabil sem eru hérna í þessari sex skrefa röð og hér einhver tabla yfir hvað kemur út úr halskynjörunum og svo framvegist þetta þarnast náttúrulega nánar upplýsinga. Ef að við sjáum að fasaröðin er A, B og C, þar sé til dæmis off-punkturinn, hann er hérna í B-fasa, síðan í C-fasa, síðan í A-fasa, offið eða hvað sem er annað, offið færist A, B, C, sérst að við förum A, B, C hérna í þessari tímaröð. Það er vegna þess að vélin er að snúast rétt sælis. Ef við hugsum okkur að vélin snúist við og snúist rangsælis, þá þarf ekkert að gera annað heldur en bara að breyta stýringum frá rafindabúnaðinum og offið hérna í töflunni verður það verður CBA, rauðin snýst við. Það er það sem að hérna, það er náttúrulega bara það sem gefur í svona þriggja fasa vélum ef við snúum þeim. Ef við láta snúast í öfuga snúningsstefnu þá þurfum við ekki annað að gera heldur en að víxla á tveimur fösum og þá sem sagt þá breytist fasa rauðin úr A, B, C í A, C, B og við fáum rangsælis snúning á vélinni. Nú í sambandi þessar burstalausu vélar eins og ég nefndi þá eru þar með sísegli Permanent Magnet Brushless DC Machines og sem sagt þetta er þannig að hérna sísegullin er auðvitað á rótor af því þetta er svona samfasa vél og hér er sýnt hérna sýnt hvernig sísæglarni geta verið staðsettir á rótor svona vélar. Við sjáum að vélin hefur marga póla til skiptis norður og suðurskaut. Í þessu tilfelli hérna á vinstri myndinni þá er þessir sísæglar, þeir eru felldir inn í rótorinn og við sjáum að þetta eru sem sagt sex póla. Þetta er sex póla vél með sísæglum. Hvernig er hins vegar fjórapóla vél, þar sem sísæglarnir eru á yfirborði rótorsins, feri þar, utan á yfirborðinu, ekki felldir inn í rótorinn. Þetta er svona hönnunar útfærslu atriði. Hérna er í rauninni þriðji möguleikinn þar sem að sísæglarnir eru ekki bara felldir inn í yfirborðið, heldur eru felldir djúpt inn í rótorinn. Þannig að þarna eru auðvitað endalausi möguleikar á hönnun en má flokka þetta svona í gróðum dráttum eins og hér er gert. Og nú það eru endalausi möguleikar á útfærslu allra véla og ekki síst svona brushless DC motors. Hérna er sem sagt svona motor á prentplötu. Við sjáum vafningana á stator og við sjáum rótor með sísæglum hérna inn í. Reyndar kann ég geta útskýrð þetta nánar, þetta er bara dæmi um þetta hugtak. Brushless machine on a printed circuit board. Og hérna sjáum við hins vegar alveg öfugan enda á litrófinu, stóra vél. Það sem að við sjáum statorvafningana og þeir eru hérna utan á og þetta er bara sem sagt stator vélarinnar, rótorinn ekki sýndur. Þetta er svona smá myndasýning. Notkunar möguleikarnir á svona vélum eru mjög margvíslegir og hér eru nokkur atriði talinu sem að ég ætla bara að bregða hér upp. Upptalningin er auðvitað margfalt meiri. Það sem er kannski áhugavert við svona vélar eins og margar vélar er það er áhugavert að fella notkunina sjálfa inn í
sem sagt inn í vélina. Hér er vél þar sem að rótorinn sjálfur vifta og það er áhugavert við þetta. Við sjáum hérna sísaglana, teknaðar rauðir og bláir. Og við sjáum stator vafningana. Við sjáum viftu blöðin hérna inn í ljósblá. Og hér er síðan mynd af öllu saman. Þið getið lesið hennan texta. Þetta bara dæmi áhugavert að sem sagt rótorinn sjálfur í rauninni sambyggður álaginu sem viftan. Og hér önnur mynd sem sýnir mikla aukningu á þessum vélum. Og ég bræði henni hérna ákveðin heimild hérna sem áhugavert að kíkja á, nýleg bók um þróun svona véla. Það er mikil notkun á svona vélum í tölvubúnaði ýmiss konar, þannig að þær eru notaðar til dæmis til þess að drífa harða diska. Og hér er útfærsla á svona mótor, Permanent Magnet Brushless Motor, það er ýmsa skamstafanir notaðar, það er ekki bara ein, PMBM er hér notað. Og við sjáum hérna þverskurð af hörðum diski og smávegis skýringar hérna vinstra megin. Þetta er áhugavert að skoða nánar. Ég bendi bara á þetta svona til þess að við sjáum hérna alla þessa notkunarmöguleika og notkun. Nú permanent magnet brushless DC maskín í tvinnbílum. Við sjáum hérna dæmi um notkun þessara véla í tvinnbílum og þetta er alls konar tvinnbílar og vafalaust er þetta breytast á hverju ári. Þessi heimild er, eins og ég sagði, frá 2008 í bók frá Springer forlaginu. Hérna er annað dæmi um það hvernig við látum rótorinn í rauninni vera álag fellum vélina inn í sko álagið sjálft. Álagið er bílhjól og í rauninni vélin er felld inn í bílhjóli. Þetta er mjög áhugaverð filosófisk útfærsla. Þetta er þess virði að velta fyrir sér. Getum að gert svona mótor? Getum að sambyggt hann inn í það sem ætlar að nota mótorinn í. Við sjáum viftun á þann, hér er bílhjól og afalaust er bara ímyndunaraflið okkar eina takmörkun á sem sagt því hvað mætti nota svona mótora í. Og hér er vibrator úr farsíma. En við sjáum að þetta er nú aðeins öðruvísi útfærsla því að hér erum við með brush type PM. Það er að segja að þetta er hefðbundin útfærsla á jafnstörnsvél vegna þess að hérna statorinn sem er hérna atriði 1 á myndinni, 1 stator assembly, að hann er sem sagt sísegull. Svo hér er sýnt og rótorinn sem er sem sagt atriði 2 hérna tekið út, það er straumskiptir og það eru vafningar. Þannig þetta er hefðbundin jafnstraumsvél og við sjáum hérna bursta og þannig þetta er hefðbundin jafnstraumsvél notuð sem vibrator í farsíma. Nú hér kemur síðan önnur notkun á permanent magnet DC motors. Þetta er sem sagt permanent magnet DC motor. Þetta er þá í rauninni hefðbundin jafnstraumsvél, ekki svona brushless
af því að jafnstrunnsvél eðli málsins samkvæmt hefur bursta, það kemst ekki hjá því. Þetta hefðbundin útfærsla á jafnstrunnsvél með burstum og segulmagnun á stator eins og venjuleg jafnstrunnsvél hefur og akkerið á rótornum eins og jafnan fyrir slíka vél. En eins og nafni bendir til að þá semst vafningarnar á rótornum sem er akkerið í okkar tilfelli, þeir eru án járnkjarna. Það gefur þá einhverja kosti sem getur átt við í notkun þessara véla. Og hér dæmi um þetta. Við sáum það í rauninni áðan á myndinni. Coreless Armature PMDC. Og þetta aftur samskonar notkun vibrator fyrir farsíma. Og við sjáum róturinn, vafningan og rótur. Við sjáum þá án kjarna. Stator sísegulinn sáum við og síðan fjögur, það bara hylki utanum. Hér skýringarnar á því hvað í gangi. Nú ég bara bregði upp nokkrum myndum af notkunar svona mótorum og það þetta googla sig áfram, skoða alls konar útfærslur og auðvitað framleiðendur margir og hér er listi yfir notkunar á svona mótorum, þessum sem ég kallaði coreless DC motors. Það er akkeri án járnkjarna. Og síðan dæmi um notkunarmöguleika á DC-vélum með kjarna og taldir upp notkunarmöguleika. Ég var búin að fara yfir þetta áður í upphafi námskeiðsins, dæmi um notkun á rafmagnsvélum, þannig að ég ætla svo sem ekkert að kannski að fara mikið út í það. PM Stepper Unsynchronous Motor stendur hérna. Það það sem ætlum að tala á eftir. PM Stepper Motors. Stepper eins og nafni bendir til mótor sem að hreyfist í skrefum. Hann ekki með samfelldarhreyfingu. Þetta einhvers konar stakræna hreyfingu. Það skref. Mótorinn hefur einhverja stabíla stöðu og svo getur hann fært sig á milli yfir í næstu stöðu. Það skrefmótor heitir það á íslensku og þetta eru notkunarmöguleika fyrir það. Við þurfum mótor allimis að við förum í hraðbanka til þess að afhenda peningana, taka við kortinu og svo framvegis. Þannig að næsta atriði þetta svo kallaðir skrefmótorar. Það þýðing á orðinu stepper motors. Þessar vélar stepping motors, já, það er kannski, það geta verið kallaði stepping motors eða stepper motors, hvort ekki að hentar vel að því það sem skref motorar. Og þessar vélar eru sem sagt sérstaf tilfelli af variable reluctance machines, það er að segja vél sem byggir á breytilegu segul viðnámi. Og þá nú gott að rifja upp til dæmis aflið sem við vorum að tala sem að skiptist í segul viðnámsvægi og segul viðnámsafl og síðan sviðsaflið í varðandi til dæmis samfasavél. Það sem að við höfðum breytilegt, við munum eftir samfasavélinni sem hafði útstandandi póla og hafði breytilegt segulviðnám á rótor eftir snúningi rótorsins. Það er nákvæmlega það sem að við erum að fara að tala núna nánar, það er rótor, annarkvæmt með að án vafninga og rótorin hefur breytilegt segulviðnám vegna þess að loftbilið er að breytast eða eiginleikar rótorsins á einhvern hátt
variable reluctance. Það er það sem að þessir skrefmótur að byggja á og í raunni til að svipað eins og þetta fyrirbrigði sem við skoðum samfassarvél með róta sem hefur útstandandi póla. Útstandandi pólar, það var ekki satt þýðing á salient póls. Og hérna sjáum við hérna sjáum við bara einföldustu, já, mögulegu útfærslu á hérna skrefmótor sem að er þannig, þetta er svona skólabókadæmi um skrefmótor til þess að útskýra hugtakið. Við erum með sísegul með norður og suðurskauti hérna. Allt í kringum sísegulinn eru rafseglar. Í þess tilfelli eru þau fjórir. Fjórir rafseglar. Og við getum rofið, við getum lokað og opnað fyrir straum um þessa rafsegla. Ef til dæmis þurrka þetta út hérna. Ef til dæmis er eingöngu straumur á rafseglunum hérna fyrir ofan á rafseglunum sem er hérna sýndar á myndinni fyrir ofan sísegulinn í miðjunni, að þá sem sagt, og það er ákveðin vafningastefna á þessum rafsegli sem er þannig að suðurskaut myndast hér, að þá dregur, og við, ef það er bara sem sagt, bara straumur á þessum eina rafsegli og hinir þrír eru ótengdir eða sem straumurinn er ofinn, að þá dregur sem suðurskautið á þessum eina rafsegli að sér norðurskautið á síseglunum og stefna síseglusinn svona. Næst getum við svissað með rafindabúnaði sjálfsögðu strauminn af fyrir síseglunum og segulmagna þennan rafsegul. Við tökum strauminn af rafseglunum hérna fyrir ofan en setjum núna straum á rafseglun til hægri. Þá snýst síseglun í miðinu 90 gráður. Næst setjum við straum á rafseglun fyrir neðan. Þá snýst norðurskautið og er komið hérna jafnt niður á þessum sísegli miðunni og að lokum setjum við segulmagna straum á rafsegulinn til vinstri og þá snýst norðurskautið og stefnir það til vinstri á myndinni á þessum sísegli. Þannig að við erum að sjá hérna fjóra myndir, fjögur mismunandi augnablik þar sem að sísegullinn hefur tekið skrefið 90 gráður. Þetta er grunnhugmyndin af þessum skrefmótor, að hér er skrefið 90 gráður, það er engin ekkert stöðugt ástand fyrir sísegulinn í miðjunni, það er ekkert stöðugt ástand annað heldur en eitt af þessum fjórum möguleikum með 90 gráða milli, eitt fjórðu hring. Þannig að þetta er svona einföld og þægileg mynd þess að átta sig á grunnhugmyndinni af sísegli. Af hérna, fyrirgefið, grunnhugmyndinni af skrefmótor. Og nú, það er náttúrulega hægt að færa þetta, útfæra þetta á ýmsa vegu. Til dæmis, ef við horfum bara þessa einfaldu mynd sem ég var að útskýra. 90 gráður er næssi stórt skref. Maður myndi til dæmis vilja minka skrefstærðina. Til dæmis að maður vil taka einhver, stýra einhverju sem að þarf að færast í minni skrefum með 90 gráður, segjum 5, 10, 20 og 30 gráður til dæmis. Og í rauninni byggðist þessi mótor á breytilegu segulvinami eða reluctance sem að felur í sér loftbil á milli það er loftbil á milli játkjarna sem að er inn í miðjunni og segulmagnavafninga sem eru hérna sýndir á stator. Loftbilið sem að hægt er að breyta með þessum tönnum, að það gerir það verkum að við getum kannski látið þennan mótor snúast í miklu minni skrefum bara með því að láta tennurnar á stator og rotor standast á
þá þegar bilið er sem minnst, þá er orkan sem minnst og sem sagt svona kerfi leitar í ástand þar sem orkan er minnst, ekki satt. Þannig að við getum stillt þessa þennan tannafjölda af bæði rótor og stator þannig að með því að senda segulmagna ströma inn á mismandi statorvafninga þá getum við látið þennan rótor snúast já bara hvaða sem sagt skrefstar sem er. Hérna sjáum við svona kvikmynd hvernig rótorinn snýst, hvernig til þess að skoða þessi mismandi hérna skoða þessi mismunandi þessar mismunandi myndir. Við sjáum að til dæmis hér á þessari mynd þá er þriðji vafningurinn, hann er undir straumi og við sjáum að tennurnar stangast á hérna en það er bil á öllum hinum mismunandi stort en hér standast tennurnar nákvæmlega á sem að því er að orkan er minnst í kerfinu og í þess tilfelli er þessi vél með 3,6 gráðu skrefum og við sjáum hérna næsta skref þegar að vafningur 4 er sérst með orku en ekki vafningar 1, 2 og 3 og ef það er 3,6 gráðu skrefstærð að þá sérst að tarf 100 skref til þess að fara heila hring.